El silencio de la casa parecía respirar, como si los muros guardaran un secreto húmedo. Sara dijo, solo serán unos minutos. La madera respondió con un crujido lento. Un goteo marcó el tiempo desde algún lugar oculto. Pum. El air olía a polvo, a cosas antiguas y resentidas. Un susurro viajó por el pasillo, deshilachado, demasiado cercano point. Sara dijo, no hay nadie aquí. Sus dedos tocaron el papel pintado, frío como una piel enferma point pininde. La puerta principal se cerró por sí sola. El eco fut un golpe hueco en el pecho. Un murmullo deformado repitió su nombre, tirando de los recuerdos. Sara dijo, no voy a correr. La sombra de la escalera creció con la brisa que no debía existir. La casa escuchaba y esperaba, paciente, embriagada. Sara cruzó el vestíbulo, midiendo cada crujido como si fuera una confesión. Un olor agrio emergió desde el sótano y cortó su valor. Sara dijo, no bajaré aún. Los susurros volvieron como recuerdos mal aprendidos. Las sombras del pasillo se movieron con la lluvia en las ventanas point. Un retrato torcido observó con paciencia desgastada point. Sara dijo, puedo soportarlo. La lava oxidada colgó de un clavo, haciendo un pequeño tintineo. La casa respondió con un pequeño golpe en el techo. La tinta de vieja mancha parecía fresca. Sara dijo, solo necesito una habitación secapante. Sus pasos guiaron la penumbra hasta la puerta del salón. El salón olía a madera mojada y carbón viejo point. La chimenea mostraba olín agrietado. Sara dijo, mamá, dejaste señal, verdad? La lluvia marcó un ritmo obstinado. En la alfombra, una marca circular insinuaba un meuble faltante point. Un susurro rozó su oído y mordió su calma. Sara dijo, no copies su voz. El vidrio del aparador vibró como una cuerda tensa point. El reloj de pared se detuvo en una hora sin sentido. El papel pintado reveló una costura abierta en point. Sara dijo, algo fui guardado aquí. La sala se encogió en silencio, como si evitara contestar. El pasillo lateral condujo a la cocina, y el goteo se hizo más insistant. Sara dijo, voy a cerrar esa lava. Encontró el fregadero con un óxido que parecía mapapanilla. La voz volvió, más segura, usando su nombre con suavidad cruel. Sara dijo, no te creo pandey. El agua golpeó el acero y subió. El olor a metal. Una huela vieja marcaba el suelo hacia la puerta trasera. Sara dijo, alguien salió o fui sacado. La ventana empañada mostraba la silueta de la casa vecina, desierta, point. El frío se pegó a su lengua. El goteo siguió, paciente y exacto. Regresó al vestíbulo y la puerta del sótano asomó, una grieta point. El air que subía era más frío que la noche. Sara dijo, no entre aún. Un objeto resonó abajo, como un libro cayendo en eco lento point. Las escaleras de madera parecían una boca abierta en panto. Sara dijo, no voy a obedecer a un ruido. El susurro apretó su nombre y habló con culpa prestada punto. El pomo tembló, sin mano pueblo. Sara dijo, devu el vemlo que guardaste. Un hilo de polvo subió desde la oscuridad y señaló la brecha en el suelo. La casa cerró la respiración, esperando su siguiente paso. La habitación infantil estaba intacta y ajena al tiempo point. Sara dijo, guardaste demasiado silencio aquí. El papel pintado tenía flor marchitas que olían a polvo. Una caja de música esperó a ser tocada.
Sara dijo, no quiero escucharla. El cajón del escritorio ofreció cartas dobladas con manos nerviosas. La tinta corría como lágrimas secasic. Sara dijo, no debí volver. El piso gimió bajo su peso contenido. La lluvia golpeó el vidrio y barrió la memoria como un trapo frío. Una hebra de cabello en el pen sostuvo un juramento viejo. Sara dijo, si me protegiste, ahora necesito la verdad. Un golpe en la puerta partió la casa en dos. Sara dijo, ¿quién está ahí? Un hombre se mantuvo en el umbral con la lluvia colgando del sombrero. Henri dijo, no entre sola a los recuerdos. La voz era áspera como cuerda mojada pampa. Sara dijo, no necesito ayuda. El relámpago reveló polvo flotando, como polen oscuro. Henri dijo, la casa escucha cuando pronuncia su nombre. El silencio volvió con una grieta en el techo. Sara dijo, ¿qué sabe de mi madre? La respuesta no llegó de la boca, sino del pasillo. La caja de música sonó sin permiso, y riendo el air pasó barco rico. Y riendo el air. Sara dijo, no la toqué. La melodia tropezó con nota osante. El espejo del armario devolvió un cuarto más pequeño y más viejo. Sara dijo, no copian mi memoria. La alfombra ocultó una tabla suelta que respiró. Un aroma a lavanda marchita tragó la habitación. Sara dijo, si va a hablar, hazlo claro. La melodia se detuvo en una nota torcida, como una palabra mordida. Una corriente fría le rozó la nuca con un gesto aprendido. Sara dijo, te escucho, aunque no quiera. La señal del teléfono fut un hilo delgado con mal humor. Sara dijo, Mathieu, necesito que escuche. El ruido de la lluvia masticó su respuesta. Mathieu dijo, está cansada, nada más. Un trueno partió la duda y dejó un hueco frío. Sara dijo, la casa repite su voz. El silencio del otro lado fut un juicio seco point. Mathieu dijo, son recuerdos no fantasmas pampo. La madera vibró con un golpe distante. Sara dijo, si no crees, al menos ven. El tono final colgó como una soga breve. El salón respiró con un olor a quemado antiguo. Sara dijo, ¿qué escondiste? Un álbum se abrió como herida y mostró un retrato. Claire miraba desde el papel con ojos vencidos. Sara dijo, te conozco sin haberte visto. El borde de la foto tenía ceniza pegada como recuerdo. Un ros detrás del sofá empujó el polvo hacia la luz. Sara dijo, no voy a apartar la vista. El retrato vibró apenas, como si recordara Pentel. La casa ajustó su silencio y reclamó otro nombre. El pasillo respiró como un pulmón roto. Sara dijo, cada sombra conoce mi nombre. La bombilla titiló y dejó el techo desnudo, en penumbra. El eco de pasos ajenos caminó detrás de ella. Sara dijo, no soy la única aquí. La voz repitió su phrase con un écho infantile. Un cuadro se inclinó solo, sus clavos gimieron. Sara dijo, détends. El air apretó su pecho como si la casa quisiera entrar en ella. La madera se arqueó bajo un peso invisible. Sara dijo, no, me va a quebrar. El pasillo se encogió, más estrechó con cada latido. La lámpara estaló con un chasquido seco prenne. Sara dijo, no necesito luz. El cristal cayó como lluvia en miniatura point. Una corriente helada sopló desde la escalera Pine. Sara dijo, sigue probando mi fe. Las paredes se estremecieron como si respiraran. Una risa quebrada vibró en el techo. Sara dijo, no use su voz. El olor a tierra húmeda ascendió con fuerza. Las sombras se alargaron hasta tocar sus botas. Sara dijo, no retrocederé.
La oscuridad se dobló sobre sí misma, vigilante y paciente. El comedor estaba cubierto de polvo, como ceniza pompoa. Sara dijo, aquí reímos alguna vez. La mesa tenía marcas de garras taladas en la madera. Una voz susurró su nombre desde el cubierto oxidado. Sara dijo, no repita su tono. La lámpara de araña tintineó sola, sin viento. El reloj marcó una hora inexistente. Sara dijo, la casa quiere mi recuerdo. Una silueta cruzó el espejo del aparador demasiado rápida para acercarnos pas. Sara dijo, te vi. El silencio mordió más fuerte que el ruido. El air se volvió más denso en la biblioteca. Sara dijo, mamá escondió el wiki. Los libros murmuraban como si su lomo tuvieran boca pointed. Una sombra se deslizó entre los estantes. Sara dijo, no voy a seguir. El polvo se arremolinó en espiral, como un signo. La lámpara del escritorio parpadeó hasta morir. Sara dijo, no apague mi fuerza. Un libro cayó solo, abierto en una página rota pentuanzo. El papel olía a humo antiguo. Sara dijo, este es tu langage. El suelo creyó como si lo confirmara. El sótano llamó otra vez con su aliento frío. Sara dijo, no quiero bajar, pero bajaré. El pomo giró como invitación torpe pinpointeage. Una voz repitió, aquí. Sara dijo, no iré là. La oscuridad subía por las escaleras como agua, espesa point. Un golpe résonnó desde lo profundo. Sara dijo, te enfrentaré. La madera vibró bajo sus botas inmóviles. Un murmullo repitió su miedo más antiguo. Sara dijo, no me alimentarás más. El air se tragó su decisión, esperando el próximo paso point. La lluvia afiló las aristas de la noche y dijo, a la casa sin piel point. Sara dijo, no aceptaré tu higa de memoria. Un golpe suave annunció a Henri en el umbral. Henri dijo, la maison des murmures guarda lo que devora. Su voz trajo olor a cuerda mojada y a ceniza vieja. Sara dijo, que sepultó mi madre. Henri miró el pasillo, temiendo nombrarlo. Henri dijo, celo una puerta que no era puerta. El suelo respiró con disgusto, como si oira traición. Sara dijo, enséñame a abrir sin caer. Henri no avanzó, pero dejó un cuaderno húmedo. Henri dijo, li solo cuando el eco te responda. La casa apagó la bombilla y clavó la sombra en sus ojos. El salón devolvió la música rota de la caja con una nota herrumbrada. Sara dijo, no te burles. La photo de Claire palideció, como si respirara. Claire dijo, no habrá, por orgullo. La voz parecía salir del papel, agotada y fiel. Sara dijo, muéstrame la herida. El vidrio tembló y dejó ver marcas en la pared. Claire dijo, tu madre pagó, con silencio. Un hilo de hollín dibujó un camino hacia la moldura pane. Sara dijo, le garé hasta el último clavo. La nota final se quebró como un hueso pequeño. La habitación sostuvo la respiración para no gritar. El timbre murió al tercer intento y dejó a Mathieu en silencio mojado. Mathieu dijo, basta de fantasmas pea. Sus zapatos salpicaron el vestibulo con incredulidad. Sara dijo, la casa copia vos. Mathieu miró el techo y sonrió sin fe. Mathieu dijo, eco, cable, memoria. Una risa sin dueño bajó por la escalera Pain. Sara dijo, no me explica, eso es. El pasillo se estrechó un palmo, midiendo su escepticismo. Mathieu dijo, te levo conmigo. La oscuridad pareció asentir con nombre. La madera crujó como cuerda al tensarse. El cuaderno se abrió donde el papel dolía
y reveló symbolos, arañados. Sarah dijo, aquí falta una pared. Henri dijo, no, la toxine sale. Vos lego desde el umbral, como un hilo severo point. Sarah dijo, no tengo otro camino. El empaplado sedio y dejo ver una puerta ciega. Mathieu dijo, ese carpentría, vieja. La madera sangro polvo, negro al primer, tirant, picantin. Sarah dijo, elle a la cero por mí. El air bajo de temperatura con intention cruelle. Henri dijo, si responde, bajo. La casa erizo su piel de clavos. La puerta ciega sedio como un parpado gastado. Sarah dijo, si entras en mí, saldrás ahora. Un llanto profundo. Cruzó el pasillo escondido. Henri dijo, no pronuncie su nombre completo. La sombra recordó una fecha que nadie dijo. Mathieu dijo, basta de teatro. El pasaje mostró arañazos a la altura de las manos point. Sarah dijo, no fuiste solo rumor, Claire pointy. Una presión antigua empujó desde dentro, deseando ceder y devorar. Henri dijo, yo abrí una vez y perdí a alguien. El secreto dejó ver su arista, invitando y castigando. El pasaje guardaba un aliento húmedo que sabía a óxido y a secreto. Sarah dijo, aquí enterras ta respuesta. La moldura cedió con un gemido antiguo. Mathieu dijo, solo madera podrida. Un clavo soltó, un susurro y dejó al aire una astilla de memoria. Sarah dijo, ayúdame, Henri. La lanterna lamió el suelo y reveló una tabla suelta panpigua. Henri dijo, tu madre se lolo que dolía más que hablar. El vacío recibió la luz y mostró un cuaderno envuelto en tela puente. Sarah dijo, siempre estuvo esperandom. Leia, a humo viejo, y lavanda cansada pan. Mathieu dijo, no abras reliquias, en casa s'enferma. La pagina respiró antes de abrirse. El cuaderno abrió su voz con tinta quebrada. Sarah dijo, es su letra. Las veja corrían, como grieta, en un vaso frío. Henri dijo, lidon la casa, contesta. Una oración hablaba de un huésped antiguo que bebía duelo, point. Sarah dijo, no vino con nosotros. Ya, estaba aquí. El margen mostraba un símbolo repetido como un réseau áspero point. Mathieu dijo, misticismo para culpar al dolor. El pasillo suspiró y apagó la lámpara. Sarah dijo, ella me escondió dentro de su miedo para salvarme. La última línea pidió no pronunciar un nombre completo. El silencio hizo un arco sobre sus cabeza. La tinta manchó el borde y dejó salir una image fugaz. Claire dijo, no habrá sin pagar precio point. Su voz nació de la foto y caminó a la página. Sarah dijo, ¿qué te quitó? El air mostró uñas marcando la pared detrás del retrato. Claire dijo, me eligió cuando la casa necesitó hambre. Henri apretó el sombrero con culpa vieja point. Sarah dijo, no te dejaré encerrada en su bocapin. El símbolo ardió con frío y heló el vidrio. Mathieu dijo, proyecta recuerdo. El suelo respondió con un golpe breve como una orden. El cuaderno ofreció un rito como un salvavidas de hilo. Sarah dijo, sal y dime. Comment? Henri dijo, sal, y traza círculo de sal. El eco repitió sin dueño, burlón y preciso. Mathieu dijo, basta de teatro, probemos puerta y cable. La casa cerró el paso con un golpe en la escala rompí. Sarah dijo, lo haremos aquí. El círculo tocó el parquet y zumbó. En silencio. Henri dijo, no complete el nombre si responde.
La pagina pidió un objeto amado y una pregunta sin azúcar pointant. Sara dijo mamá, ¿qué entregaste? La lámpara tembló como un párpado cansado. El aire dentro del círculo pesó como plomo blando. Sara dijo, no pronunciaré lo que te alimenta. La pagina susurró con un ros de uñas. Henri dijo, tu madre cerró la puerta con su voz rotapantin. Una frase finale recordó una promesa año. Sara dijo me tomó de niña y te dejó la deuda. La casa apretó el techo y lo devolvió. Una brisa helada puente. Mathieu dijo, si te ata, córtalo ahora. El círculo vibró con un pulso oculto. Sara dijo, soy la lave que quería. La luz murió y regresó, más pálida que antes. El sótano tragó la luz como un pozo cansado. Sara dijo, bajaré sin pronunciar. La escalera creyó con un dolor aprendido. Henri dijo, mantén la salle cerrada. El aliento de la casa salió frío y patient. Mathieu dijo, no hay nada, aquí salvo humedad. Un murmullo repitió su frase con burla suave. Sara dijo, no copie su tono. El círculo de tiza tembló como un párpado. Henri dijo, si responde Bajo. El olor a hierro viejo se pegó a las paredes. Sara dijo, has vivido demasiado en nosotros. La oscuridad dio un paso al frente y reclamó su lugar. La bombilla palpitó como un corazón cansado y mostró una sombra más gruesa que sombra. Sara dijo, no tomarás mi voz. El suelo suspiró con piedras viejas. Henri dijo, nombra solo el borde. Un rocelado movió la salle con intención. Mathieu dijo, truco de corian. El air respondió con su nombre en dos bocas. Sara dijo, no soy tu herencia panta. La humedad subió hasta las botas y dolió. Henri dijo, cierra el loquet y pregunta. La sombra se dobló como un animal herido. Sara dijo, ¿qué te prometió mi madre y que te quitó? La pared se arqueó hacia adentro como si quisiera oír mejor. Sara dijo, te alimentaste de nuestra pena. Un zumbido pareció nacer del concreto. Henri dijo, responde bajo y no complète. La sombra probó una sílaba y la desgarró. Mathieu dijo, no digas nada. Esto te enferma. El círculo vibró con un pulso que imitó su miedo. Sara dijo, no mando tu nombre, mando mi limite. Un golpe seco rodó por las vigas. Henri dijo, sostén la pregunta, suelta el dolor. La sombra tensó el sótano y esperó a cobrar. El loquet pesó como un juramento y calentó su palma. Sara dijo, no devolveré lo que no te pertenece. El air olió a ceniza húmeda. Henri dijo, cambia el deuda por silencio. Un susurro devolvió el último ruego de su madre. Mathieu dijo, esto es memoria torturada. El suelo respondió con un quejido largo. Sara dijo, toma mi miedo, no mi voz. La sombra tembló con ombre vieja. Henri dijo, ahora, corta la cadena. El metal gritó cuando cedió y la casa inclinó. El tecló, pum. El silencio cayó, pesado y sin costura, y luego se quebró en un suspiro agenopo. Sara dijo, no vuelvas a beber mí. Un viento subterráneo barrió la salle y dejó un camino limpio, point. Henri dijo, aceptó el trato sin nombre. La bombilla murió y volvió a nacer más débil. Mathieu dijo, si terminó, salgamos. La sombra retrocedió, como marea obediente. Sara dijo, no eres dueño de mi duelo. El sótano exhaló polvo y agotamiento. Henri dijo, ciérralo abierto
inomir satra. La casa guardo sus dient por aura. El amancer mordió la neblina y dejó la casa desnuda de ruidos. Sara dijo, no me quedaré más. El sótano cerró su aliento como si tragara ceniza. Henri dijo, el trato respira mientras no lo nombra. La escalera se dio con un quejido último. Mathieu dijo, se terminó. Vámonos. La luz afiló las suelas en el polvo del vestíbulo. Sara dijo, no devolveré la lave que soy. Un écho repitió su frase, pero más bajo y gastado. Henri dijo, da la espalda sin mirar los marcos. La humedad retrocedió como una marea cansada pamperuin. Sara dijo, la casa me conoce, pero ya no me dirige. El salón sostuvo la última penumbra como si quisiera adoptar la peine. Sara dijo, solo tomaré lo que aún me pertenece. El álbum me guardó abierto con el rostro de Claire. Claire dijo, no olvide el círculo cuando te l'amen. La voz pareció salir del papel y morir en la cortina. Henri dijo, cierra el cuaderno con sal. Mathieu dijo, fotos viejas, no hablanta. La lámpara vibró como un parpado que no descansa tanto. Sara dijo, si te debo memoria, no vida. El air dejó su olor a carbón mojado. El retrato perdió brillo, obediente y triste. El porche olía a madera hinchada y promesas incumplidas. Sara dijo, no miraré atrás. La grava crujió como vidrio, bajo sus botas points. Henri dijo, si vuelve, que si por voluntad, no por l'amada. Las nubes permitieron una hebra de luz pálida. Mathieu dijo, dormirás hoy. El camino hacia el coche parecía más largo que anoche. Sara dijo, no soy el plato de su hambre. Un golpe leve salió desde las paredes y murió sin eco. Henri dijo, recuerda el nombre incompleto. La puerta principal cerró con un suspiro viejo. Sara sostuvo el loquet roto como un ciernuevo. El motor tartamudeó y aceptó la mañana. Sara dijo, respira conmigo y no con ella. La carretera dormía bajo una niebla paciente. Mathieu dijo, nada lo sigfura. Un silencio denso visitó el asiento trasero sin cuerpo. Henri dijo, cierra la ventana del recuerdo. El parabrisas acumuló gota como un rosario de sal fría. Sara dijo, si quedaste dentro, te asfixiarás sin mí. La radio encendió un murmullo que imitó su nombre. Mathieu dijo, câbles viejos, no fantasmas si. La curva final mostró el campo, abierto y sin testigos. El espejo retrovisor, junto luz, y sombra como si amasara un rostro antiguo. Sara dijo, no te debo ninguna palabra pan. El vidrio devolvió un gesto aprendido y frío. Claire dijo, no puede escapar. La voz fut delgada y cruel como un alfiler. Mathieu dijo, ¿viste eso? El motor subió de tono con un miedo prestado. Sara dijo, no me seguirá fuera de mis huesos. La sombra mostró dientes en boca y se quebró como humo point. El coche avanzó sobre la niebla que parecía mar pamper. Sara sostuvo el volante como si fuera una salida verdadera.